Apak lah mancaliak gajah. Ha, ma nan rancak apak jo gajah tu? Gajah tu nyo bali dek lakinyo, hand body tu agak sadorom. Ah, itu diluman ka badannyo, kakinyo, lai ka namuah licin rancak kakinyo tu. Indak. Ah, itulah jangek gajah. Jangek awak sudah mandi diagiah hand body. Pulang laki awak dari kantua, dijanjangnyo lah baitu. Harum bana bini den. Bu, buliah tanyo, cek? Laki-laki baa mangko suko minum kopi ka lapau? Bisa maota. Nah, ndak tapek jawab. Ambo salah manunjuakan yo. Urang lapau tu baitu datang urang, "Abuek, Pak, kopi, teh, teh tarik, teh talua," cek. Padusi ko banyak pulang lakinyo ka rumah, "Kama tadi?" cek. "Sia nan baturuik?" cek. Atau ko sukonyo pai. Kalau pulang laki tu tiru urang lapau, "Da, buek kopi dulu, Da, atau makan, atau ambo paralu di Uda dulu." Baitu jo laki tu, lai tadanga di kalian tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga kalua, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab salam. Ambo pantuni ciek lu dih. Dari Baso ka Tanjuang Alam, pai balanjo ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Ambo ulang baliak yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia ibu-ibu jo bapak-bapak nan lah ikhlas manjawek salam, mudah-mudahan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal afina 'anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Dia menyediakan sorga seluas langit dan bumi, hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa itu? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang selalu berinfak, baik dia di waktu lapang maupun di waktu sempit. Wal kaziminal ghaiza, orang yang sanggup mengendalikan marah. Wal afina anin nas, dan orang yang sanggup memaafkan kesalahan manusia tanpa menunggu minta maaf. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat mencintai orang yang suka berbuat baik. Al-Quran, surat Ali Imran, ayat 133. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Ambo ka tagak dari duduak tadi, talingo ambo ko nan suok samo jo talingo lintah. Saketek se aia mangaregek tu, hanyo tahu. Bisa ndak dimintak tungkeknyo tu, ya, cek. Ha. Tu ado nan taranga suaronyo dek ambo tadi. Kalau jo caronyo bisa. Tapi kalau sembarang mintak se tu ndak bisa. Ya kan? Ini, Bapak-bapak. Ya kan? Tapi nan tungkek ameh tu ndak pernah ambo bao. Ameh maha. Iya kan? Beko nyo rampok dek urang di jalan. Nan kaduo, babarapo bulan nan lalu, nan ambo ko kalah gaek. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan dakek. Kalau di mudiak, di Baso, iya kan? Itu tigo sababnyo pangulu tu. Partamo, mambangkik batang tarandam. Lah lamo pangulu lamo mati ndak badiri-dirian. Itu babarapo puluah tahun kamudian, takana di anak kamanakan nak baralek badatuak. Ah, itu namonyo mambangkik batang tarandam. Baju balipek ka disaruangan, batang tarandam ka dibangkik, deta talatak nan ka dililikan. Nan kaduo, iduik batungkek budi. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo. Kutiko mangubuakan, saat itu basangkuikan pangulu nan mati tu galanyo ka kamanakan. Manunggu baralek se nanti marasmian, itu namonyo mati batungkek budi. Di siko ndak jaleh dek ambo, nyo adaik salingka nagari, Mak. Kemudian nan katigo, iduik bakarilahan. Karano ambo tingga di Padang taruih. Labiah-labiah sajak viral ko di Padang tu puta kapalo se. Tibo di Malaysia, tibo di Makassar, tibo di Teluk Kuantan, tibo di Sungai Beringin. Iya kan? Ha. Baputa se. Mako ambo ndak bisa maikuik rapek niniak mamak tu. Mako Datuak Marajo nan batungkek ameh tu kini lah disandang dek kamanakan. Gala ambo lai Inyiak Tungkek Marajo, ndak Datuak lai. Tampek batanyo dek Datuak. Ha. Ibaraik asahan, Pak, tu lah kiliran aluih. Partamo, kutiko pisau ko diapa, atu kikie namonyo. Bakapik jo ragum, magiah matonyo tu jo kikie. Alah bamato, alah tajam, alun, baasah jo asahan kasek. Ah, sudah asahan kasek, asah lunak. Sudah asah lunak, alah salasai, alun lah baituang ka jangek lah. Ah, jadi inyiak tu lah kiliran aluih. Ah, itulah ambo kini Inyiak Tungkek, tapi di urang lah tabiaso mambuek Ristawardi, Datuak Marajo batungkek ameh. Ndak baa juo dibuek itu, kan? Cuma jan picayo yo ado tungkek tu. Itu sakadar gala sajo. Ado gala urang Sutan Rajo Intan, tapi karajo maojeknyo. Iya kan? Tu mangaia datang agam. Iya kan? Kok iyo lah intan awak mangajo itu karajo lai. Di ansua-ansua se manjua intan tu kan. Jadi gala tu di Minang ko, bapak-bapak, talampau tinggi sabutannyo. Tapi ndak baa juo, aratinyo, begitu perlunya niniak mamak dek kamanakan diibaratkan ka ameh. Iya kan? Ameh tu kan kuniang rancak. Asa sanggup laki urang mambaliannyo ameh taruih, tu ndak ka nyo usia tu doh. Tapi kalau lah pansiun laki ko gaji lah ketek, barangkek lah, lah, ko ayam ang ndak batalua lai je. Yang siko yang lai je. Iya kan? Itu kalau padusi nan indak bautak. Iya kan? Kutiko laki lai bapitih, sayang yo. Ndak bapitih lai. Ndak sayang, abang melayang. Nah. Nan ambo hormati niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako. Putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam. Kayu gadang manangah koto, nan baurek baka tunggang, babatang badahan rampak, daunnyo rimbun tampek balinduang, kaujanan tampek bataduah kapanasan. Mudah-mudahan niniak mamak di Sungai Baringin, Payokumbuah ko sehat walafiat. Nan ambo hormati alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Ka tungkek pagaran tanah, ka karih pagaran badan. Mudah-mudahan alim ulama dapek baliau mambagi ilmu baliau untuak awak. Amin. Indak kalah ambo hormati bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka pasarugo, kok iduik tampek baniaik, mati tampek banaza, auih kami tampek mintak aia, kok lapa tampek mintak nasi. Kalau ada lagi batuk aku. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibuk batanak, bareh ditanak di tungku, tajarang batu tigo, bakayu kalupak pisang, basilang kayu di bawahnyo. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang ka Sungai Baringinnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu ndak mati-mati. Amin ya rabbal alamin. Eh, sehat sajo. Mati pasti mah. Labiah-labiah lah paunjua-unjua duduak ko. Aku ndak ka lamo ko tu. Nan kito hormati Ananda Wali Nagari. Baliau nan kito piliah basamo-samo. Jadi, dek wali nagari ko dipiliah samo jo bupati, Pak. Kalau nyo pakai baju bupati tu, bantuak bupati kampuang lah nyo. Putiah sagalonyo sampai kupiahnyo, Pak. Ambo, adiak ambo kan jadi wali nagari di Baso. Deh, bantuak, nyo gapuak gagah. Alah bantuak bupati lah nyo. Ya kan? Rupo wali nagari ko kini panjang jabatannyo 9 tahun. Iyo tu? 8 tahun. Mudah-mudahan anak ambo ko baliau mamimpin dengan baik, majulah nagari Sungai Baringin ko. Amin. Nan kito hormati Bapak Pangurus Musala, nan kandai undang dek pangurus Masjid Nurul Islam. Ambo ndak picayo iko jamaah Nurul Islam tu kan. Mambuktiannyo salat subuah pagi bisuak. Kalau lai sarami ko jo, iyo tu mah. Iya kan? Jadi urang nan datang kini ko undangan, tadi ambo caliak mulai manyimpang ambo di jalan Diponegoro, ka masuak jalan Syafi'i ko, lah ado urang babaju-baju oren ko. Oh, iya kan? Cuitu bana ingin batamunyo jo inyiak tungkek marajo, mungkin nan lah babulan-bulan nyo danga di YouTube. Buliah ambo batanyo, ciek? Jawab dengan jujur deh. Ma nan gagah nan di YouTube tu iko? Gagah ko? Walaupun ambo ndak picayo, tapi ibu bapahalo tu. Baa kok ndak picayo, Ustaz, tu itu. Di ma jo urang umua 72 gagah lai. Iya kan? Lahia 10 Juni tahun 1972, ari Akad tanggal 27 Zulhijjah tahun 1372. Kalau jo Hijriah, umua ambo lah 74, jo Masehi baru 72. Nah. Ya kan? Ha, jadi ndak picayo ambo tu dikecek gagah. Sabananyo ambo sasek lo batanyo. Nan ka ambo tanyoan, ma nan loyo nan di YouTube tu jo iko? Loyo lai. Urang gaek ko lah loyo. Ha. Jadi kalau ado suami ibu sagaek ambo ko, mati nyo padia sajolah, jan ditangih nyo. Urang lah patuik mati jo tu. Lah gaek, lah loyo. Ha, ya kan? Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Senanglah kakanda di alam baka. Selama kita bergaul, rasonyo ndak ado nan tak dapek di awak. Pendapatan yang paling baik bagi kita semenjak kita menikah, kita dekat dengan rumah ibadah. Kita selalu terdidik dengan agama. Mudah-mudahan kita batamu nanti di dalam sarugo liak, Bang. Alah. Iya kan? Kok mati suami ndak paralu ditangih. Kok mudo jo awak, suami mati, balaki baliak. Tu se. Sampai idah balaki. Nan kami hormati para pemuda kami yang disebutkan oleh Bapak Ketua Ulama tadi, ikut berperan aktif dengan adanya takbir tabligh akbar malam ini. Mudah-mudahan pemuda awak nan gadangnyo tabao di dagiang, tingginyo tabao di ruweh, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Mudah-mudahan dia menjadi pemuda salehah, dan yang perempuan menjadi, ndak pemuda. Ya, laki-laki yang saleh dan anak-anak perempuan yang saleh, salehah. Labiah-labiah nan padusi ko. Nan padusi tu tiang negara. Kana lah yo nak, anak ambo nan gadih-gadih, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta, aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lagak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, sampai manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sam kandih ibuk ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih ibuk gadangkan, ka pambimbiang badan kok tuo. Yo. Mudah-mudahan anak gadih ibuk menjadi anak yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Amin. Nah, lah sadonyo tabaco tu yo. Alah. Indak na ambo baco penghormatan jo bahaso Minang tu, umumnyo kito lah tahu. Ya kan? Yang perlu kita jangan menjatuhkan harga diri. Ndak dibaco na itu, baiak jo bahaso Indonesia, baiak jo bahaso Minang, baiak jo bahaso Arab, baiak bahaso jo Inggris, kita tetap orang terhormat kalau menjaga diri dan wibawa kita. Iya kan? Bara na awak tinggi pangkaik, Pak. Tapi akhir dari jabatan diimbau KPK awak. Ah, tu samo awak jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha. Itu kalau kito ndak manjago muruah, harga diri. Jadi, apak nan jadi bupati, nan jadi ya sajo, kan ado tu kan, nan gaji awak se makan. Lai tadanga dek apak nan ngecek tu? Ha. Jan nan tak hak awak nan dimakan. Itu manjatuahan harago diri. Oh, Bu. Ambo ndak talok mangaji malam ko doh, bacurito se. Ah, nan ka ambo kaji di Sungai Beringin. Sajak dari Tanyuah sampai ka apo tu, Sarang Ulama se. Iya kan? Siko ado pesantren Ma'had Islami, ndak salah. Jadi, siko banyak ulama. Ah, diundang ambo mangaji tu ndak tapek, Pak. Ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi, awak ndak mangaji doh, bacurito, miang. Muah. Iya kan? Muah. Iya kan? Bacurito, miang. Datang ka iko, muah. Nah, kan itu bahaso urang siko. Ha. Ya, pulang iko, muah. Iya kan? Ha. Tu bahaso urang ilia kan. Tapi dulu, ibu-ibu yang terhormat, kaum muslimin, ah, curito awak malam kini, basugiro minta ampun. Pertanyaan ambo, ibu-ibu satiok ari ko ado ndak maraso badoso? Ah, itu tando lai sadar. Awak nan paliang takuik karajo banak nan jahek, pi maraso ndak badoso. Maraso ndak basalah. Rasulullah sajo 70 kali minta ampun subuah tu. Masing-masing manusia ini mendapatkan sesuatu karena usahanya. Ya kan? Itu ibu-ibu dan bapak. Capek kalau awak baburuak sangko tu astaghfirullah, ah, nan tabaco dek ambo ko, ya Allah. Di dalam ati ambo ko memang ado sarang iblis, fa alhamaha fujuraha, memang ada sifat fujur, ya Allah. Ampunkan saya. Ya kan? Fir'aun sendiri sabananyo ingin minta ampun. Kutiko lah dilamun ombak. Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Dipertemukan ombak besar oleh Allah seperti tsunami, karamlah Fir'aun. Lai nak minta ampun, tapi nyo masuakan lumuik dek malaikat ka muncuangnyo tazumbek. Akhirnya dia mati kafir. Jadi, kalau indak diampunkan awak dek Allah, berarti kafir. Kafir ko a bahayonyo? Wa hum la yunsarun. Ndak ada pertolongan di akhirat untuk orang kafir, Pak. Ndak ado ciek juo urang ka manolong. Ya kan? Nah, maka jangan jadi orang kafir. Buliah ambo tanyo ciek, Pak? Ado ndak di Sungai Baringin ko urang Islam nan tak salat? Iko nan babahayo, Pak. Babahayo sangat. Labiah indak Islam bana, jan Islam bana. Kok ateis lah namonyo, kok pindah agamo lah. Bialah co itu, daripado Islam pi ndak salat. Baa urang ndak salat tu, Ustaz? Kan manuruik hadis yo, Pak. Man tarakas shalah muta'ammidan. Man siapa, taraka telah meninggalkan salat, muta'ammidan dengan sengaja, faqad kafara, maka kafirlah dia. Jadi, bapak-bapak, baa ka caronyo sampai manyampailah awak yo ka kawan-kawan, ka sahabat-sahabat awak samo duduak di musajik, samo duduak di lapau, samo pai baburu. Ado jo urang baburu Sungai Baringin ka? Urang baburu ko tigo sajo, Pak. Kadang-kadang kudiannyo dari anjiang, kadang-kadang dahulu dari anjiang, dan kadang-kadang samo jo anjiang. Samo bajalan. Iya kan? Iya ndak? Samo bajalan. Nah, ini para jamaah. Ado hadis ciek lai. "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahumus salah." Ikatan janji kami dengan manusia itu salat. Jadi awak dulu, Pak, kutiko diagiah barangok, ya kan? Janji awak tu, nyo tanyo dek Allah tu. Kecek Allah ka awak, "Alastu birabbikum?" Nah, apokoh engkau mangaku batuhan ka ambo? Seluruh awak serentak menjawab di alam roh, "Qalu bala syahidna." Berkata seluruh roh itu, "Kami ini budak Engkau, ya Allah. Engkau Tuhan kami, dan kami akan mengabdi kepada Engkau melalui salat." Lah tibo di bumi lupo jo janji tadi. Bu, kalau awak barutang ka urang dijanjian ndak dibayia, berang nyo ndak? Iko nan maadoan awak, nan maagiah awak angok. Apo nan ibu makan sajak ibu lahia sampai ibu mati, nan maagiah inyo. Ndak ado sorang juo nan mampu maagiah awak rasaki kecuali Allah. Kalau Allah nan maagiah, Bu, ndak ado nan tak bisa. Ambo pensiun karajo, gaji ambo 2 juta, tapi ambo bisa sampai ka Australia. Sia nan manggarakan urang maundang ambo ngaji ka sinan? Allah. Undanglah Ristawardi tu ka sinan, buliah nampaknyo dari dakek, cek. Ya kan? Kalau di YouTube se tu fotonyo, urang caliaknyo, cek. Ya kan? Amuah urang mambayia pesawat 8 juta pai, 8 juta pulang. Bawa lo ciek pengawal tu anak. Nyo suruah ciek lai, baolah ibu, Ustaz. Kutiko nyo mangecek ni ibu dibawo ko taganang-ganang sajo mato ambo. Sabab bini ambo lah 4 tahun mati. Ni kan? Ha, ini kaum muslimin. Panggantinyo ndak kunjuang dapek sampai kini. Kiro-kiro ado di Sungai Beringin ko? Ha, ini bapak-bapak. Mancaliak galak ibu-ibu, nampaknyo lah rai raso kalai. Lah, iko ado urang ka maundang jauah lo ciek lai. Kama? Ka Japang. Urang Sulik Aia nan ka mambawo ka Japang. Iya kan? Kini ado kawan ambo, dahulu nyo karajo di Semen Padang, kini nyo maaja baso Japang ko, dan maurus urang nan ka karajo ka Japang. Ambo simak-simak baso Japang nan nyo baco tu. Untuak di imigrasi. Di imigrasi tu awak dipareso. Kalau pandai awak baso urang tu, mudah urusan. Nyo tanyo ambo bisuak, "Waang urang ma?" cek. "Watashi wa Indonesian desu," cek. Ya kan? Ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo jo baso Inggris lai. "What's your name?" cek. Dijawek sakarek jo baso Japang, sakarek jo baso Inggris. "Domo arigato gozaimasu, master. My name Ristawardi Datuak Marajo, Golden Stick." Golden Stick tu apo, nak? Tungkek. Ha. Ya kan? Sanang ndak ati urang tu? Sanang. Tapi kalau kaum muslimin awak ndak mangarati baso urang, salah samek jadi. Ibu tahu ndak, di nagari awak ko pernah dijajah Japang tu? Tahun bara? Tahun 42 sampai 45. Urang Payakumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. Dulu jo kalupak batuang baru bungkuihnyo, alun jo plastik lai. Ah, kecek urang Payakumbuah ko ka Japang, "Boli lawan." Yo itu bahasonyo tu. Bali lawan, kan itu. Lai ngarati Japang? Indak. Nyo tanyo dek Japang nyo bahasonyo, "Korewa nan desu ka?" Iko nan ibu galeh ko a ko? Ah, kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, ko nan lombuak. Ya. Lai nyambuang bahaso tu? Indak. Berang Japang ko. Ah, cek Japang berang, "Bagero," cek. Indak cameh ka ibu ngaleh kalamai ko doh. Ndak bagulo doh, wan, basoka, cek. Jadi, ibu nan ka pai tadi sakik gigi, batamu jo ambo sehat gigi, Bu. Iyo kan? Alhamdulillah. Ya Allah, masuakkanlah jamaah nan datang ko, ya Allah, ka dalam sarugo. Mungkin adonyo nan 2 kilo tadi bajalan ka, ya Allah. Ado nan 3 kilo, ya Allah. Ingin mancaliak dari dakek ustad nan lah nyo acok danga di YouTube. Memang ustad tu datang, urang ko berjubel, ya Allah, masukkanlah mereka semuanya ke dalam surga. Amin. Bu, buliah ambo tanyo? A bedanyo kaji nan ibu danga di YouTube tu jo datang kamari? Sarupo. Tapi, oh, iyo. Ibu bapak, ado bedanyo. Ambo tarangan. Jan lalok ndak? Ndak mudah maundang ustad viral ko, ko doh, Bu? Iya kan? Tu jan lalok. Iya kan? Tadi kutiko Pak Basir mamoto, lai ndak ado nan lalok? Kalau ado, delete Pak Basir. Buruak video awak, inyo mancaliak urang lalok tu. Ya kan? Nah. Ya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin, para jamaah, a nan ka ambo tanyoan tadi? Ah, ya. Jadi, sajak ibu barangkek dari rumah tadi, dari janjang rumah ibu, ibu sajak magrib lah banyak nan tibo siko tadi. Kemudian ibu siko salat Isya, berjubel sampai kalua tu. Sahinggo ambo lapeh uduak, pai kalua, ndak bisa ambo masuak lai. Tapaso ndak bajamaah ambo magrib tadi. Itu kutiko Pak Imam mambaco ihdinas siratal mustaqim, ndak bisa doh. Ciu. Oh, ko dek ulah sate di Padang Panjang tadi. Kami makan sate di Padang Panjang ni. Ah, jadi kantuiknyo. Nah, itulah nan aneh, Bu. Kantuik tu di ma kalua? Di bawah, nan dibasuah muko. Nah. Ah, begitu perintah Allah. Perintah Allah. Jadi, sajak ibu barangkek dari rumah, sampai siko salat magrib, kito danga wejangan Pak Pengurus tadi dari magrib ka Isya, kito danga bacaan Al-Quran, didanga paparan dari protokol acara kito malam kini, sudah tu ambo mangaji sarupo iko, ibu-ibu tekun mandanga, sudah beko mangaji, ibu pulang, lah tibo lo ibu jo apak di janjang. Baru malaikat baranti mandoaan apak. Ah, doanyo, Ustaz, ado lo jamaah nan batanyo, lai nyo doaan kami kayo. Rupo banyak urang nan ingin kayo. Kalau ndak ingin kayo, nyo manganyo tanyoan itu kan. Kecek ambo, kayo tu takdir. Ndak bisa dicari, ndak bisa dikaja. Ndak ada kaitannya dengan pendidikan. Ndak ada kaitannya dengan kepintaran. Pintar utaknyo sekolah, tapi nasibnyo di ujuang-ujuangnyo umuanyo, kaum muslimin, ndak sesuai jo kepintarannyo tu. Ah, nan diresek meleset ne. Dibae bataranak ayam pancarak taluanyo. Ditiru dek urang baladang lado, di urang lado batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari salo daun karunga bungo, bungonyo putiah jo bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Duo kali ambiak, tabali Fortuner deh. Di awak dicubo baladang lado, lah dialeh jo palastik, lah dicarang daunnyo, lah diracun, lah dipupuak sagalo macam. Duo kali ambiak, masiak ujuangnyo. Mangko lado tadi bulek siculek buahnyo. Indak babuah. Utang pupuak se di toko ndak tabayia. Jan lai ka balabo ladang lado tu. Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Barek ndak musibah? Nah, situ. Jadi kayo tu takdir, Pak. Iya kan? Makonyo kito ndak buliah bingik ka urang. Kalau bingik awak ka urang kayo tu manantang Allah awak. Takdir Allah tu nyo kayo. Iya kan? Jadi doa malaikat tu, Ustaz, "Ya Allah, ampunilah doso urang dalam musajik tu, ya Allah." Nyo ulang-ulang doa tu, malakik ibu tibo di rumah beko. Lah indak panek lidah malaikat tu. Malaikat punyo nafsu ndak? Indak. Atung ko ndak ado panek, ndak ado mangantuak, ndak ado maota-ota jo kawan sadang ustaz mangaji. Ndak ado. Ndak ado malaikat lah lalok. Ado nan manyandang aras malaikat tu, Bu, sajak diciptakan, manyandang aras tu, ah. Ndak ado panek tu. Sampai nanti nyo sandang taruih. Ado nan malaikat ko diciptakan dek Allah sujuik se, mamuji Allah. Ado nan mancabuik angok se. Pagi nyo suruah mancabuik angok dek Allah dimahek. Iya kan? 5.30 pagi, pukua 6 payang ka Balando lai je. Nyo cabuik lo angok urang di Balando. Beko baliak lo ka biluru. Mangko bisa itu, malaikat ndak punyo. Nan pamanek tu awak. Iya kan? Karano malaikat tu indak banafsu, lai satonyo mambuek baliho untuak pilkada. Caliaklah sabalik nagari, ko ado baliho malaikat? Ndak ado. Nyo ndak paham jadi bupati tu. Karajonyo lah ado. Urang nan mancalon-calon ko kan urang ndak ado karajo ko, Pak. Ini karajo. Ya kan? Ndak ado karajo. Mancalon kok lai ka dapek karajo. Ya kan? Nan kaduo doanyo, masuakan jamaah nan datang tu ka sarugo, ya Allah. Nyo ulang-ulang sampai ibu tibo di rumah beko. Itu bedanyo jo mandanga di YouTube. Jadi baruntuang bana ibu nan datang kini ko. Iya kan? Tapi ado nan indak dapek doa tu. Ka ambo tarangan. Kok ado nan sarupo itu beko, yo. Jan kecewa ndak? Ha. Ha. Jadi, kalau ado nan co itu beko, segerakan sajo kesalahan awak, maubah. Mudah-mudahan nanti diterimo dek Allah doa tu. Nan tak dapek doa malaikat tu urang dalam sajik kini ko, ah. Urang nan suko barutang pi mambayia galie. Ka bautang nyo lunak-lunakan lidahnyo ka urang tampek bautang. Tolong nah lah ambo ni, ah. Payah bana kini ni, ah. Adeknyo mangaluah-ngaluah tu, ah, urang ibo. Ko mambantu urang nan bakakurangan. Bajanji 3 bulan, 6 bulan, dituntuik urang, alun ado lai. Sampai duo kali urang manuntuik, nyo ariak urang punyo pitih. Bantuak ndak ka basobok-sobok nah, awak mah itu se nan baetong se. Ndak lunak giginyo lah dah. Kareh. Ah, kalau ado nan co itu urang nan datang kini ko, ah, Ndak dapek doa malaikat tu doh, pulang salah lai. Lah. Tapi kalau ado niat baiak nak mambayia, ansualah mambayia. Dapek jo doa tu. Tapi kalau ndak ado itikad baiak nak mambayia, nasi lamak di bawah jambatan se, mambayia lamak, mautang lamak, mambayia anggan, ah, ndak ka dapek ibu doa malaikat. Malah doa ibu ndak ka diijabah dek Allah. Bab itu, utang ko bukan persoalan sepele. Urang kalau mampidatoi mayik ka turun, Pak, kan ado si pangka. Kalau ado almarhum ko, ah, bakasalahan, iya kan, tasingguang ka naiak, talantuang ka turun, capek lidah takatoan, capek laki kalangkahan, supayo jan manyangkuik-nyangkuik baliau pulang ka akhirat, tolong maafkan baliau, kecek ahli waris. Iya kan? Kalau ado utang piutangnyo ndak bisa direlahan karano gadang, tamui kami, kami bayia dengan bukti nan jaleh. Itu bana, Pak. Satu. Yang kedua, Nabi pernah disarayo urang. Baliau lalu, ado urang ka manyambayangan mayik. Dek Nabi lalu, Nabi ko kan urang mulia. "Ya Rasul, tolonglah kami, engkau lah jadi imam." Lah manggarik Nabi ka maju jadi imam, Pak. Ingatnyo kode dek malaikat, jan. Urang tu utangnyo banyak, ndak nyo bayia. Ndak jadi, ya, namuah Nabi jadi imam. Kali ndak ado nan co itu, nan dalam musajik kini ko doh. Ha. Dingin sajo aweknyo, ha. Iya kan? Mudah-mudahan indak, ambo doaan indak. Ambo takuik ibu-ibu bausaho barek untuak pai mandanga kaji ko, ah. Doa malaikat ndak dapek. Iya kan? Tapi kalau iyo ado, segeralah bayia utang. Iya kan? Ah, kato Nabi, "Iyyakum wad-dain." Jauhkanlah dirimu dari utang. "Fa innahum hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Awak susah dinyo ka lalok malam, malu bajalan siang. Di palapau iko bautang, siko bautang, siko bautang. Ndak ado nan dibayia tu. Lai talok jo lalu ka sinan, lah 2 bulan. Ndak mainda-inda lalu. Sakali ndak dapek mainda, ado batuak urang lapau tu. Awak takajuik sorang se. Ya kan? Tapi kalau awak ndak barutang, dado busuang, kapalo tagak. Tapi kalau awak banyak utang, malaku-laku sajo tu. Ya kan? Jadi kaum muslimin, para jamaah, kalau ado doso awak itu, segera minta ampun. Bayia utang, minta ampun ka Allah. Di akhirat, baa urang barutang ndak mambayia ko nanti, tangannyo bakabek ka balakang. Samo jo urang korupsi ditangkok KPK. Ndak balapeh-lapeh tu doh, malakik tabayia utang. Adi ma dicari pitih mambayia utang di akhirat tu? Dia ado urang mambawa pitih mati? Ndak. Ha, jo a dibayia, jo amal. Pindah amal awak ka urang nan punyo pitih tadi. Ado jo utang lai, diambiak jo. Ndak ado lai pambayia, pindah doso urang tu ka awak. Maka orang berutang tidak membayar, habis pahalanya, dipindahkan dosa orang kepadanya, jadilah dia orang bangkrut di akhirat. Kalau di akhirat bangkrut, baleh, Pak. Tu jatuah tapai namo. Di kesalahan-kesalahan ko, capeklah sadar minta. Ba mangko Allah maingekan awak tadi dalam ayat tu, "Wasari'u," segeralah minta ampun. Partamo, umua awak pendek. Labiah-labiah umat Nabi Muhammad ko, Bu, Pak. Ndak ado nan panjang bana umuanyo doh. Antaro 60, 70, 80. Kalau 90 lah banyak pikun. Iya kan? Banyak pikun. Bia ustad bana. Ustadnyo tu, ah, pilah 90 labiah. Banyak nan lah pikun. Iya kan? Memori tu ilang. Ah, cuma urang nan tak amuah pikun jo pitih, Pak. Iya kan? Ah, ndak amuah pikun. Caliak dapek urang gaek-gaek nan lah pikun tu, nyo samekan piti di dalam ko. Samekan dalam. Ado di puronyo tu piti. Ini kan puro namonyo tu. Di Mudiak puro namo, siko namonyo? Uncang. Ah, uncang. Ya kan? Tapi kalau lah abih isinyo, tauncang namonyo. Ya kan? Ndak ado isi uncang tu lai. Tauncang. Jadi umua awak pendek. Bu, lai sehat ibu kan? Tapi urang sehat ko bisa ndak mati? Bisa. Iya kan? Pulang mangaji ko beko, ado jamaah nan paniang. Nyo antaan dek anaknyo ka rumah sakik. Kiro pacah pambuluah darah, lah itu sakecek dokter. Bawa pulang, nyo umumkan di musajiknyo dek urang. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah Masjid Nurul Islam yang antusias sekali mendengarkan ceramah Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau tibo di rumah paniang, dibawa ka rumah sakik, indak tatolong lai. Kini jenazah lah di rumah duka. Sudah subuah bisuak kito pergi malayat. Awak tu ndak tahu sadonyo doh. Sia mati ni, sia mati ni. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Ibu-ibu nan basanda jan takuik doh. Itu contoh saja. Ya kan? Bisa ndak? Jadi mati ko ndak bisa dipredik. Nah, mangko satiok duduak ko minta ampun taruih. Kan ndak barek tu, Bu. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sambil duduak kan. Pi jan kareh-kareh taganggu lah ambo ngaji. Dalam hati saya, astagfirullah, astagfirullah. Minta ampun taruih. Nah, nan kaduo, ba mangko segera kecek Allah minta ampun. Awak ko kekasih Allah. A tandonyo, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Awak tu nyo, Pak. Sungguh manusia itu Kami ciptakan sebaik-baik kejadian. Apak alah mancaliak gajah. A, ma nan rancak apak jo gajah tu? Gajah tu nyo bali dek lakinyo, hand body tu agak sadorom. Ah, itu diluman ka badannyo, kakinyo, lai ka namuah licin rancak kakinyo tu. Indak. Ah, itulah jangek gajah. Jangek awak sudah mandi diagiah hand body. Pulang laki awak dari kantua, dijanjangnyo lah baitu. Harum bana bini den. Bu, buliah tanyo ciek? Laki-laki ba mangko suko minum kopi ka lapau? Bisa maota. Nah, ndak tapek jawab. Ambo salah manunjuakan yo. Urang lapau tu baitu datang urang, "Abuek, Pak, kopi, teh, teh tarik, teh talua," cek. Padusi ko banyak pulang lakinyo ka rumah, "Kama tadi?" cek. "Sia nan baturuik?" cek. Atau ko sukonyo pai. Kalau pulang laki tu tiru urang lapau, "Da, buek kopi dulu, Da, atau makan, atau ambo paralu di Uda dulu." Baitu jo laki tu, lai tadanga di kalian tu. Ko kamanyo tadi nan ditanyo. Iya kan? Kama tadi, sia nan baturuik je. Oh, itu kesal laki-laki dia tu. Iyo, Pak? Ha. Ah, ibu-ibu lah batanyo lah. Bu, laki-laki ko kan banyak perokok. Jawab dengan jujur. Ibu ma nan suko suami perokok jo indak? Ha. Barantilah marokok lah, sabanta gigi tu itam abih. Ambo lah 72 alun sakik gigi lah. Ambo ndak parokok, ndak ado itam gigi ambo tu. Gigi itam marokok tu patah-patahnyo, picayolah jo ambo. Tambahnyo apak marokok tu kecewa di sarugo nanti ndak ado rokok. Antah kok ingin masuak narako, Pak, marokok lah taruih. Asa masuak sarugo, ndak ado rokok. Nyo dek galak tadi, ibu-ibu tapojok kan. Ambo baleh lo ka inyo lai. Ambo minum lo deh. Ya Allah, masuaklah ka sarugo urang maambiak aia angek ko, ya Allah. Sero karongkongan nan di Batuak ko minum aia angek, ya Allah. Taruih. Tapi ndak takantuak lah. Buliah ambo tanyo ciek lai? Ado ndak jamaah nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Nan di lua tu? Ndak, nikah lah lamo sajo. Kalau ado, baa, Ustaz, buliah pulang. Baa mangko buliah pulang? Alasannyo hadis, "An-nikahu sunnati." Nikah tu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sia nan maalang-alangi urang nikah, nan banci ka urang nikah, ya kan? Nan mamaso urang nikah mandanga kaji, ndak dari umat ambo, kecek Nabi. Ambo itu nan ambo takuik, kan. Urang ko datang magrib tadi leh. Katonyo kok lansuang se mangaji sudah magrib. Kiro sudah Isya, nyo lah taragak jo lakinyo, nyo baru nikah baru. Ya kan? Ha. Ditahan jo siko. Tu badoso ambo. Ha. Yo, buliah pulang. Ado? Ndak. Sia nan pulang beko sabalun ambo sudah, bia nyo wali nagari, kito sorak-i baru nikah tadi pagi. Yo, sapakaik? Ha, kito lanjut. Nan katigo, ya kan? Allah tu magiah awak bantuak nan rancak. Ciek se pambandiangnyo gajah, alah kalah gajah tu dek awak. Dek rancak awak. Awak kok diagiah badak, tambah rancak. Ambo kalau mangaji di TVRI, Bu, itu lamo dihiasnyo daripado manyampaian kaji. Nyo badak itu urang TVRI tu, no. Kok indak bakileknyo tibo di kaco TV, Pak. Ambo caliak di kaco TV bantuak itu jo, ambo nyo ndak ado parubahan. Ah, cak itu. Tapi yang jelas, manusia diciptakan sebaik-baik kejadian. Dari bantuak tadi, a kalabiahan manusia lai. Manusia diagiah akal, diagiah nafsu. Supaya akal jan kalah di nafsu, diturunan Nabi. Nabi itu dibekali dengan kitab. Ka kabau ni ado diturunan itu? Ndak ado. Tapi kadang-kadang cadiak jo kabau tu dari awak. Ado kabau cadiak dari awak, Pak? Apak danga carito ko. Jan lalok ndak? Iya kan? Jadi, urang mambajak di sawah. Dulu kan ndak ado masin lah do, Pak. Kabau melo. Iya kan? Lah dipasang kabau ko sajak pagi. Zuhur urang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lansuang kabau ko tagak, ndak nyo elo bajak lai. Nyo tanyo dek tuannyo nan macik bajak lakang tu, "Bang, ko tagak ang?" "Ndak tadanga dek urang azan," cek. Iya kan? Ka salat waang, aden di ma lo salat, aden kabau mah, cek. Waang nyo, waang kan urang kan. Ah, salat waang dulu, tarago waang salat, ambo bisa makan rumpuik bakubang. Beko waang sudah salat, minum kopi. Aden lah lapeh lo panek den bakubang jo makan rumpuik. Mambajak lo awak baliak balakik ka tuasa je. Kiro-kiro kecek kabau tu bana atau salah? Tapi urang ko, Pak, ah, katonyo ka kabau, "Taruih salah, sawah saketek lai nyo. Tambahnyo den ndak lo salat tu." Alai samo sajo jo den ni, Mat. Baa kok galak, Pak? Ya kan? Ya kan? Ini, Pak. Nah, itu cadiak kabau dari urang tu. Walaupun ndak diturunkan nyo kitab. Walaupun curito tu curito klasik, Pak. Tapi itu bisa, kalau kito inok manuangan, mambuek awak jadi urang sadar. Kabau tu, Pak, lah sudah, Pak, bacaan. Amuah lo nyo maelo padati. Iyo ndak? Dulu dari Mangilang tu, Pak, ka Bukittinggi, padati situ nyo. Sabab inyiak ambo ado dulu bapadati tu. Kama babao ko inyiak, ka Mangilang. Jauah tu ndak, kalau jo padati? Kalau jo oto sabanta nyo, Pak. Nah, pai lo, Pak, ka Lawang. Kabau tu indak maelo padati doh. Mamuta kilangan. Kilangan tabu ko. Itu labiah babahayo dari maelo padati, Pak. Baitu baputa se tu, ah. Kok tibo panyakik vertigo kabau tu, ah, paniang. Kan ado panyakik vertigo namo kini. Nyo per ko duo, anyo gai tigo, ah, paniang. Ah, mato batutuik lo jo tampuruang tu. Baputa se tu agak 5 jam. Nan saka sia dapek? Urang punyo tabu. Kabau daun tabu tu dapek. Kok lai bebas mato sadang mangilang tu, nah, mato tutuik tampuruang. Ambo tanyoan, baa mangko batutuik nah mato kabau ko, Pak? Rupo urang punyo kabau ko manarimo upah mangilang tabu. Ah, jaweknyo, supayo jan nampak di kabau ko urang punyo tabu magiah pitih ka awak, jar. Dipaolok-olok urang kabau ko, Pak. Nan manarimo pitih inyo, nan mamuta kilangan kabau. Ini. Ah, jadi banggalah kito jadi urang. Kok badoso awak, segeralah minta ampun. Allah membukakan pintu ampunan. Bu, sudah tu, kalau awak lah diampunkan Allah, baa, Pak Ustaz? Kito dikalompokan jo urang takwa lai. Di ma Ustaz tahu? Ayat selanjutnya. "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Sorga yang seluas langit dan bumi. "Uiddat lil muttaqin," disadioan untuak urang takwa. Jadi, urang takwa tu ndak urang nan taat sajak ketek sampai gaek sajo, Pak. Urang badoso, sadar, minta ampun, ndak nyo buek karajo buruak lai, diisi jo amal-amal saleh, sampai nyo mati. Urang tu tamasuak urang takwa. Karano lah diampunkan Allah. Bara laweh sarugo untuak awak nan batakwa, Pak? Salaweh langik jo bumi. Apak nan sakola, nan jadi insinyur, arsitek, ya. Kemudian nan di STM, pandai batukang, maukua-maukua kan santiang. Alah mancubo maukua langik jo bumi? Alun lah yo, Pak. Baa ka maukuanyo awak takuruang. Samo baa mangko Allah ndak bisa dicaliak, Pak. Awak takuruang dalam zat Allah tu, inyo Allahu Akbar. Ya kan? Kan ado lo urang mangaji tarikek, nampak Allah tu baduto samo, Pak, ndak ado tu. Jan diulang itu. Nampak Allah dia. Sadang Nabi se sampai ka Sidratul Muntaha ndak nampak Allah. Apo lai urang Payo Basuang? Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Allah ndak bisa dilihat. Allahu Akbar. Tapi nanti asa Pak masuak sarugo, dipacaliaknyo dek Allah wajah. Tapi ndak bisa kito caritokan ka nan lain. Alah batamu, ya Allah, alah. Baa bantuaknyo? Ah, ndak bisa. Awak lah mancaliak. Ah, bagitu Allah. Jadi, ndak bisa bumi jo langik ko diukua. Tapi ada orang memperkirakan. Urang ko bukan ndak bailmu. Bailmunyo, apo namo ilmunyo tu? Astronomi. Ah, namonyo? Astronomi. Ndak ilmu sihir ko doh, Pak. Diperkirakan luas langit dan bumi itu, kalau dibuat kendaraan sacapek cahayo, nan paliang capek sampai kini, Pak, penemuan para ahli cahayo. Berapa kecepatan cahaya? 3.337 kilometer per detik. Dipadaman lampu di musajik ko kini, Pak. Tu diiduikan baliak. Bansu-ansu ndak tarang? Ndak. Lansuang tarang. Karena kecepatannya 3.337 kilometer per detik. Bukan per jam. Dibuek kandaraan sacapek tu. Disuruah mangaliliangi langik jo bumi. Atau sarugo. Mereka baru bisa menyelesaikan selama 30 miliar tahun. Bara? Kalau urang disuruah sopirnyo, lai mungkin tak? Ado kiro-kiro umua urang nan samiliar jo lai 30, eh? Ndak ada, Nabi Adam se 950, eh. Nabi Nuh 1050, eh. Nah, jadi ndak heran awak Nabi Adam tu banyak anak 41 tu. 900 tahun iduik, awak tagok jo. Bini rancak lo. Kalau urang kini ko kan capek bantuaknyo co taruang bawok. Iya kan? Iya kan? Ndak lamo, ndak lamo lah bantuak taruang bawok se muko. Kalau Siti Hawa dulu ndak. Bab itu, nyo ndak ado makanan haram. Coba bayangkan, luas sorga 30 miliar perjalanan cahaya. Urang nan masuak sarugo tu indak sabanyak urang masuak narako. Karano urang masuak sarugo tu urang muslim. Malah ado lo urang muslim ko dulu dek barek dosonyo dimasuakan ka narako lu. Biko lah abih dikaluaan. Nah, itu kalabihan urang muslim. Jadi, kito optimis jadi urang Islam. Transit di narako lu. Ya. Nah. Ibu lai lanteh angan transit? Nah. Indak kan? Nah, mako pertama ibu harus menghormati suami. Nah, lah balaki ko, ah. Kalau sarangkek maimbau urang tuo awak, amak awak jo laki, a kecek awak ka amak, "Sabanta yo, Mak, suami ambo maimbau lu." Itu menghormati suami. Urang laki-laki ko, Bu, nan paliang bosan jo bininyo ko, indak tu sabanta mintak pitih doh. Nan judes. Mintak pitih tu ndak ado sayang, ambo samanjak mintak pitih tu dulu, urang rumah ambo maagiah se. Ah, ndak ka maagiahnyo anak mamak lo. Ambo agiah se. Gaji ambo di PT Semen Padang tu, ah, kalua di amplop tu, ambo agiah se nyo. Nah, tu amplop pulang ngaji kan mintak eh, mah. Kan? Ini mah apa? Ya kan? Nyo anak mamak, nyo rancak lo. Tu ko ragu ambo ka mangganti. Ambo caliak nan sabanyak ko ndak ado sarancak bini ambo tu. Ya. Ya kan? Ni, ko manuruik ambo, eh. Kalau manuruik apak ko tu bininyo lo nan rancak. Betul tak? Betul. Cantik itu, ah, namonyo, nah, ya relatif, ya. Hebat ibu, bahaso ibu, ya. Cantik itu relatif menurut mata yang memandang. Tapi ambo ciek lakek lah ciri-cirinyo, ciek deh. Istri ambo tu rambuiknyo garitiang. Iduangnyo co dasun tungga antaro mancuang jo pesek. Dengan giginyo putiah-putiah haluih tu galak bapiciang. Ah, itu nan lah maninggaan ambo. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Abih den tunjuak, eh. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida. Dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai. Jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dapek mangantin bini. Ya kan? Ditangihi buliah, diratoki nan tak buliah. Ditangihi, Nabi se manangih anak baliau mati. Nan tak buliah maratok, maninju-ninju badan tu. Deh, diak oi. Deh, diak oi. Ya, ya. Iya kan? Kama lo pai kaji ambo. Ndak ajo tu, ndak. Kito taruih nan tadi. Masuak, a bedanyo sarugo tu jo Sungai Baringin? Nah. Manga jo Sungai Baringin, jo dunia nan sagalo rancak tu. Ibu alah pai ka Qatar? Pai lah, jauah puta-puta siko tu. Ya kan? Ya kan? Ha. Kecek urang kota Qatar tu nan paling rancak di dunia kini. Bisa dibandiangan jo Qatar tu rancak sarugo? Ndak. Sebab nikmat yang turun ke dunia satu, di sorga tinggal 99. Saya doakan ibu-ibu masuk surga, ya. A kecek Allah dalam surah Az-Zumar, "Wasiqal ladzinattaqau rabbahum ilal jannati zumara." Dikumpulkan orang takwa itu masuk surga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah mereka tiba di pintu sorga itu, wa futihat, dan dibukakan pintunya. Begitu terbuka, nampak ndak sebagian isinya? Sebagian tu, nampak ndak? Nampak. Mancaliak isi sarugo nan saketek tu, baru ibu tibo di pintunyo, bukaan dek malaikat, 60 tahun ibu baitu sajo. Bara? 60 tahun bilangan sarugo. Iya kan? Aco itu. Bara rancaknyo, terkesima maliek. Ndak pernah dicaliak di ma sajo di dunia ko. 60 tahun mangango sajo. Hanyo itu dek malaikat Ridwan. "Eh, bro, masuak dah." Wa qala lahum khazanatuha, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Nyo jawek dek urang masuak sarugo. Wa qalu alhamdulillahilladzi sadaqana wa'dah wa awrathanal arda natabawwa'u minal jannati haitsu nasya. Ambo dek diwatuak, Bapak. Ndak rancak dari itu suaro. Masuklah ke dalam. Engkau kekal di dalam. Kekal tu, Pak, ndak kekal tingga sajo. Urang masuak sarugo tu mudo baliak, Pak. Jadi di dunia ko bantuak kan barubah dari tahun ke tahun, batambah gaek. Di sarugo ndak. Kini apak pastilah ado nan bagigi palsu. Iya kan? Ado dituka jo gigi asli dek Allah baliak. Ado apak nan asam urat, payah baselo. Ado nan rematik, ado nan sakik pinggang, ado nan darah tinggi, ado nan kolesterol, ado nan buto katarak. Iya kan? Ado nan dibatuak sarupo ambo ko. Nanti di sarugo ilang sadonyo itu. Wajah bapak putiah rancak, sakiro baumua 25 tahun, tinggi 60 meter satinggi Nabi Adam. Awak ndak batinggi bapendek sinan lai, Pak. Samo tinggi jo Nabi Adam. Kulik putiah rancak. Ko nan itam ko putiah tibo sinan tu. Iya kan? Iya kan? Kalau masuak sarugo, iko masuak sarugo, masuak narako, oh, tambah kali. Urang nan pendek-pendek ko nanti ndak ado lai. Jadi nan itam jo nan pendek ko saba sajo lagi ni. Asa masuak sarugo putiah rancak. Ibu-ibu, wajah ibu 19 tahun. Tinggi 55 meter. Satinggi Siti Hawa. Ya. 55 meter. Kini tinggi ibu baranyo? Nah, sameter limo. Kalau padusi sameter 60 lah tinggi. Atau 55, jangkung-jangkung. Rancak. Nah. Nah, ado urang gaek di sarugo tu, Bu. Kami nan lah gaek ko dimudoan dek Allah baliak, sarupo ambo ko kan lah gaek, Bang. Dimudoan dek Allah baliak asa masuak sarugo. Jadi kekal tu ndak di dalam sajo. Semua tubuh kita ini. Bu, makanan lamak-lamak di sarugo tu, pi awak ndak buang aia. Jadi ndak sakik paruik tu, Ustaz. Ah, itulah sarugo. Makanan yang tidak dibutuhkan oleh tubuh kita diolah oleh Allah menjadi keringat. Keluar di pori kita ini, baunya bau parfum kasturi. Ibu ado makai parfum kasturi? Kalau ado tu palsu tu mah. Ndak asli gitu. Nan asli itu di sarugo. Iya kan? Ah, jadi minta ampunlah capek, buek karajo nan elok sudah minta baleh nan buruak dari urang jo nan baiak, sukolah mamaafkan urang nan salah. Ah, ciri urang takwa tu nan kaduo. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang selalu berinfak ketika sempit dan lapang. Amuah ndak ibu bainfak malam kini? Ambo curitoan untuak pamotivasi ibu, yo. Ambo pendonor darah, Bu. Mungkin lai sehat jo ambo. Kalau batuak ko tibo musimnyo sado urang di batuak. Tapi makan lamak jo nyo ndak. Lah bara kali ambo donor darah, lah 119 kali. Dek ambo gapuak tu diambiak 300 cc, Pak. Kalau baitu tu kariang darah ambo lai. Sajak tahun 90, lah 119 kali diambiak. Patang ko diundang ka Jakarta manarimo Satya Lencana dari Wakil Presiden. Kenapa ndak mati saya? Ndak habis darah tu. Ah, begitulah. Darah yang diberikan kepada orang diganti oleh Allah kembali. Baitu jo infak. Kalau jalan ka Tidiang, meko jan galak tu ka Tidiang tu ndak. Isi. Sabab diganti rasaki awak tu dek Allah baliak. Ganti. Kalau basadakah lah banyak ibu sajak tadi. Lah bara kali ibu galak tadi. Tu sadakah. Indak ado pitih awak bisa sadakah. Tapi kalau infak, jalan beko, jalan lai pangurus. Kalau ado ka Tidiang, jalan lai. Bialah ambo caliak, ambo lai agak tinggi duduak. Jan galak se ka Tidiang tu ndak. Lalu ka Tidiang di muko awak. Ndak baisinyo. Ndak baisinyo, cayolah. Karuak, eh. Untuak kito bapak-bapak, Pak. Apa fasilitas sarugo tu lai, Pak Ustaz? Apak diagiah bini di sarugo tu, nan alun pernah disingguang dek laki-laki. Namonyo hurun ain. Urang awak manyabuik bidodari. Bara bidodari tu diagiahan ka awak masiang-masiang awak? Sambilan. Kalau istri apak masuak sarugo lo, bara bini awak? 10. Jo a dibalanjoi tu, sarugo tu Allah mambalanjoi, sadonyo ndak manga-manga awak tu doh. Lai tapikia dek apak, baa mangko sambilan awak diagiah bini? Ah, kiro-kiro, Pak. Karano awak mudo taruih. Iya kan? Kalau di dunia ko kan indak, Pak. Iya kan? Awak lamo-lamo gaek, tanago lah lamah. Tu kok banyak urang gaek lah mati bininyo, ndak nyo ganti lai doh. Nyo ndak bakainginan lai. Iya kan? Nah. Di sarugo tu awak mudo taruih, butuh istri yang muda pula. Ah, tu diagiah dek Allah sambilan sorang. Bini awak nan asli, indak bingik. Kalau di dunia ko awak babini sambilan, berang ndak bini ka awak? Iyo. Nan kaduo, dek awak ndak lo talok, Pak. Jo a ka dibalanjoi. Iya. Kadang katidiang. Lai ado nan tak maisi. Jan galak sajo ka katidiang tu. Mungkin ibu pernah mendengar, kalau orang tidak bertakwa, itu istrinya dibunuh. Karena apa? Dia ndak bisa mengendalikan marah. Jadi orang takwa bisa mengendalikan marah. Nan ma nan ado pitih masuak se, Bu. Jan diambiak lo songsongnyo. Bialah mambayia sewa oto se pakai songsong tu. Ya kan? Ya kan? Nah. Sababnyo samo jo donor darah nan ambo curitoan tadi. Ndak amuah abih darah tu di badan awak tu. Kini lai donor jo, Buya, lai indak. Ndak buliah dek dokter lai, Pak. Karano usia lah lanjut. Darah tu bisa jo diambiak, tapi ndak buliah lai. Baa mangko bisa diambiak? HB ambo 14,5, Pak. Samo jo HB urang olahraga, pelari, pemain bola tu. 14,5. Tensi ambo masih normal, 120 per 80. Bab itu, ambo ndak banyak nan ambo pikian di dunia kan. Awak kalau banyak pikia, tinggi tensi dinyo. Iya kan? Nah, nan dipikian tu nan patuik. Nan tak patuik jan dipikian. Stres, tensi, dan asam lambuang naik. Nah, timbul lo maag. Jadi, gantungkanlah cita-cita setinggi langit, berusaha, tapi jan panjang angan, nah. Panjang angan-angan ko ambo curitoan saketek lai buliah. Itu ndak ciri urang takwa. Iya kan? Nyo tukang panjek karambia. Jatuah karambia 20 buah. Duo untuak inyo. Jatuah 100 buah, 10 untuak inyo. Ah, katonyo nyo sadang di ateh puncak karambia mah. Kalau karambia nan 10 ko takumpua, den jua, den balian ka induak ayam. Den taranakan induak ayam ko, lah kambang ayam ko, den balian ka kambiang. Kambiang ko lah kambang, den balian ka kudo. Kudo den balian ka kabau. Tajua kudo jo kabau ko, den bali Toyota Fortuner. Anyo sadang di puncak karambia, muta-muta tampuak itu, rasonyo nyo lah mamuta Fortuner. Putuih tampuak karambia tu, nyo bao ka bawah. Tibo di bawah, patah pinggang. Iko kalau panjang angan-angan. Ya kan? Jadi, usaho awak tu disesuaikan jo cito-cito. Jan panjang angan-angan. Ya kan? Bisa babayo ka awak. Hubbud dunya. Kemudian, ibu-ibu dan bapak-bapak, di sorga itu lagi, ya kan? Ibu kan suko mamakai ameh. Sadang ka musajik ko ado jo nan mamakai ameh. Kalau manuruik ambo, masuak sajo ka katidiang tadi. Kalau ado. Iya kan? Itu nan kekal. Kalau di tangan awak, alun tantu kekal. Nanti di akhirat, indak cincin jo galang sajo ameh doh. Meja makan ameh. Tampek tidua ameh. Kurisi, meja ameh. Galeh ameh. Ado nan batanyo, "Lai aman tu, Ustaz? Ndak nyo intai dek parampok?" Parampok lah masuak narako sado. Ndak bisa kalua lai. Jadi, kalau baameh-ameh ko nanti aman dalam sarugo. Dapek nanti tu. Kalau kini gala sajo Datuak Marajo tungkek ameh. Tungkek ameh tu ndak ado doh. Iya kan? Tungkek kayu tu ndak ado doh. Karena tungkek kayu ambo bajalan lai luruih jo tu. Iya kan? Tapi kalau lah patah pinggang, tapaso jo tungkek kayu. Sudah tu, ciri-ciri urang takwa tadi lai. Kalau sudah jalan kotak infak, ya. Wal afina anin nas. Suko mamaafkan kasalahan urang nan basalah. Ndak pandandam. Ado Siti Zulaikha dituduah urang baselingkuh jo Nabi Yusuf. Nyo sabananyo bakanaian ati iyo, tapi baselingkuh ndak. Kaba nan kambang di lua, inyo baselingkuh, batambah-tambah. Jadi, sakik na parasaannyo ko. Nyo kaduan ka laki-laki, lakinyo kan perdana menteri. Bacaro ko dah, ditambah-tambah curito ko di urang di lua, malu ambo. Ndak usah nan buruak tu dibalah jo nan buruak, Diak. Nan buruak tu kito baleh jo nan baiak. Bacaronyo, undang urang tu pulang agiah makan. Di ibu-ibu, kalau ado dipagunjiangnyo dek kawan, jan mandandam. Undangnyo pulang agiah makan. Buek pangek lapuak satujuah tu. Iya kan? Jamunyo makan. Ya. Nyo jalanan dek Siti Zulaikha itu. Kemudian sudah makan urang tu dek padeh, nyo minta buah-buahan. Iya kan? Ha, nyo agiah dek Siti Zulaikha. Sadang mangubak buah-buahan, disuruah Yusuf nan gagah tu kalua. Baitu ibu-ibu tu mancaliak Yusuf tu kalua, falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka memandang Yusuf, akbarnahu, gadang angoknyo sadonyo. Ndak turun angok tu ka bawah lai. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna, memotong mereka akan tangan mereka. Putuih jari ko. Tapi dek nyo terkesima mancaliak Yusuf, ndak tahu nyo jarinyo putuih. Qatta'. Ha. Ado suami ibu suko main tenis, kan ado sarawa putiah nyo pakai tu sainggo lutuik. Atu namonyo sarawa qatta'. Sarawa sakarek. Baso Arab tu, Pak. Di urang awak nyo tuka jo o, kotok. Nyo hurufnyo qaf tu. Qaf, ta, ain. Sarawa qatta'. Sarawa sakarek. Mangecek jo ibu-ibu nan sadang manyaik tangan ko. Ma haza basyaran, iyo manusia sarancak ko ko. Illa malakun karim, ko malaikat ko. Nyo kecek Nabi Yusuf tu malaikat. Bara gagah Nabi Yusuf tu. Ah, kecek Ibu Zulaikha, "Bu, caliaklah tangan ibu lah putuih." Iyo, lah putuih. Alun sampai ibu 5 minik mancaliak Yusuf doh, jari ibu lah putuih. Ambo 10 taun sarumah jo inyo. Indak ambo sajo kanai ati ka inyo doh, inyo kanai ati lo ka ambo. Bara santiangnyo kami mangendalikan nafsu tu. Inyo gagah, ambo rancak. Tapi indak tarjadi apa-apa, cek. Baa mangko curito ibu banyak na di lua mamburuakan ambo, cek. Iya kan? Ah, tapi lah nyo baleh jo nan baiak di Zulaikha tu, nyo undang urang pagunjiangan iko makan. Jadi kalau ado ibu-ibu diburuakan urang, undang pulang makan. Jan mandandam ka inyo. Atu namonyo mambaleh nan buruak jo nan baiak, memaafkan orang yang bersalah. Ah, pulang surang putuih jari tu lai. Nyo agiah betadin ciek surang. Nah, inilah ciri-ciri orang yang takwa yang akan masuk ke dalam sorga seluas langit dan bumi. Itulah tausiah kito malam kini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik. Buliah ambo bapantun ciek? Sungai Baringin di Payokumbuah. Urangnyo banyak, elok baso. Taruihlah kito baiman taguah, mudah-mudahan nanti masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah lai. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.